Таатта улууһун Уус Таатта бөһүөлэгэр кырачааннар инньэ үйэ аҥара аннараа өттүгэр тутуллубут дьиэҕэ уһуйуллаллар. Дьиҥэ нэһилиэккэ күн бүгүн 1300 сүүчэкэ киһи олорор. Эдэр дьон манна сөбүлээн олохсуйар, дьиэ-уот туттар, оҕо-уруу төрөтөр. Ити эрээри нэһилиэнньэҕэ сытыытык турар кыһалҕаларынан саҥа уһуйаан суоҕа уонна дьиэлэри сылааһынан хааччыйыы. Билиҥҥи уһуйааҥҥа биһиги устар бөлөхпүт сырытта. 2016 сылтан Уус Таатта икки уһуйаана холбоһон билигин Харыйачааҥҥа балтараа саастарыттан саҕалаан тоҕуһуончоҕо сылдьар. Уһуйаан икки дьиэтэ иккиэн эргэлэр, биирэ алта уонус, иккиһэ сэттэ уонус сылларга тутуллубут. Харыйачааннар олоҥхону үөрэтэр арылы кустук ситимҥэ киирэллэр. Итиэннэ иитии-үөрэтии сүрүн программатын таһынан саахымат, робототехника, анимация курдук хайысхалары өрө туталлар. Кэм-кэрдии аастаҕын аайы дьиэ эргэтэ өттөр өтөн, бииртэн биир кыһалҕа тахсан иһэр. Ото бу десант буоллаҕына 1965 сыллаахха эргэ хонтуора буолан турбут дьиэни көһөрөн аҕалбыттара, онтон алтаттан турар. Онтон бэйэбит күүспүтүнэн бу маннык оҥостон олоробут баччааҥҥа дылы. Түннүкпүт, истиэнэлэрбит иин барыта били чарааһаан тымныынан ырыктык охсор. Особенно туох өттүттэн, муоста өттүттэн. Бу хамсаабыт да? Хамсаан, муостабыт диэн хамсыыр. Иккис корпуска иккилээх быычыкаайык дьон аһылыктарын кэмигэр тиийдибит. Биһигини атыҥыраан дьоммут сүгүн да аһаабатылар. Онон түргэн үлүгэрдик дьарык хоһугар аастыбыт. Баҕар, камера нөҥүө барыта тып-тап курдук көстөрө буолуо эрээри, муоста ортотунан балай эмэ дириҥник ньимиччи түһэн хаалбыт. Манна даҕатан эттэххэ, коллектив бэйэтин кыһамньытынан бу икки дьиэни бэрт үчүгэйдик тутан-хабан олорор буолан, үрдүттэн саба быраҕан көрүүгэ арай барыта эриэ-дэхси курдук. Хаҥа десант ол 2016 сылтан туруорсабыт. Бу дьиэлэрбит эргэлэр. Десаппыт хаҥа миэстэтэ бырайыагынан оскуола иннигэр бэлэм турар. Барыта үчүгэй диэбиттэрэ. Онно бу кырдьык оҕолорбут тымныы дьиэлэргэ сылдьан оҕолор даҕаны, үлэһиттэр даҕаны ыалдьаллара элбэх. Онтон үчүгэйэ диэн биһи бу десаппыт бырайыага барыта ситэн-хотон бэлэм. Бырайыак быһыытынан 100 миэстэлээх таас уһуйаан дьиэтэ киирдэр, кэнники сылларга Уус Таатталар биир улахан баҕа санаалара туолуох этэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.